Bye-bye. Bye-bye na. Wawa. Tawagin si Lola. Wawa. Wawa. Tawagin mo si Lola, Inday. Lola. Yun na. Lola. Oh, nakaapak ka na naman dyan sa kotse. Nakatungtong siya sa kotse, oh. Ipit ka, ah. Ipit. Ipit. Asan na anak yung flower? Yung hanger? Ay, there. Asan yung light? Where's the light? There. Yung flower. Asan yung eyes mo? Eyes. Yung, show me your tongue, your tongue. Dila. Dila ka, anak. Dila na, dila. Dila mo sila, anak. Dilaan mo yung aso. Be, kamo anak. Be, kamo. Aso. Yung dog. Dilaan mo, dali. Yung dog. Saan anak? Ano yun? Dog. Be, kamo. Wala mo. Isus. Isus. Oh. Saan anak? Ay, yung bird? Tawagin mo yung bird. Saan yung bird? Yun na. Saan yung bird?